E te iwi, nau mai ki te hōtaka whakamutunga i runga i te teihana o Whakaata Māori, anei te hōtaka o Something for the People e mihi nei. Let's go! Toots! He tino hōtaka tēnei e hoa mā. He hoki muri, nē, he hoki mahara. Āe, ā, 11 ngā hōtaka ko oti i ā tātou, ā, pēhea tēnei haerenga ki a kōrua? Ā, he rawe, he rawe. Me mihi hoki ki a koutou te hunga i noho piripono mai ki tēnei hōtaka o tātou, i tipu tō tērā, tērā aku ngā kai mātakitaki i roto i ngā wiki 11 nei, nō reira, nō mātou te whiwhi, ā, i te mea ko kore ko koutou, ko kore ko tātou, nō reira, ā, tēnā koutou. He rawe! Tuahine, ā, mā ōku kereama kua āhua mahi, haere te mea i tēnei hōtaka, erangi he hōtaka āhua rite ki tēnei i mua, erangi ko koe te tauhou ki tēnei, ā, ki tēnei pae wera. Kei te, kei te ora tonu koe, he tohu pai tēnā. Paku nei, paku nei. Me, me, me kī pēnei, āe, e tika ana te kōrero, ko au te tauhou nei, he toki tēnei tokorua ki te mahi ēnei mahi. Ko te mea uaua ki au, ko te whai wāhi ki te kōrero. Nē? Āe, āe, āe. Hoi anō, kua tino ora ahau i te tīma, i te kapa kei muri i te kāmera, nē, nā rātou i, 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 i āta whakarite kia whai wāhi ahau, otirā tātou, ā, ki tēnei kaupapa. Nā reira, e mihi ana ki a tātou katoa. E tino pai, e tino pai, ā, tā tātou noho tahi, arā noa atu ngā tāngata ko oti i a tātou, ā, te uiui, te patapatai mō ngā kaupapa maha, kai tōrangapū mai, ā, kai mahi hauora mai, mahi i roto i te hapori mai, ā, erangi tētahi, ā, i oti i a tātou te uiui, ā, arā noa atu ana kaupapa, Erangi ko tana kaupapa matua ko te whakarauoratanga i te reo Māori. Nā, koinei tētahi o ngā mea pai o tēnei, tēnei hōtaka. Kei noho koutou ka whakaaro, ehara tēnei hōtaka i te hōtaka e āta pēhi ana i te reo Māori ki tua, i te mea kāore au te mōhio tētahi atu hōtaka kei te kōrero reo Māori ā matawā nei. Koinei te tino painga o tēnei ki ahau, o tēnei hōtaka. Ko tā tātou kura, kura mahora i te reo Māori, unapologetically, Koia. ki te ao. Ka pai. E, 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 tino miharo tērā. Nō reira, kia titiro tātou ki tētahi o ngā um, kōrero a tēnei whaea o tātou, Whaea Pānia Papa, me tana, he aha, whakatenatena i a tātou, e, kia āta whakaaro ki tā tātou um, ake whakarauora i te reo Māori. Mātakitaki mai. Kei konā koe, kei roto o Ngāti Kahungunu i tēnei wā nei mō te kura reo o Waimārama ki tō tāua whare o Te Ara Tāwhaki. Whakaawenga whā, te reo Māori kei reira koe, kei te, kei te mura o te ahi koe mō te taha ki te reo Māori. He aha ngā trends e kitea ana i tēnei wā nei whā? Ngā pai mai, kino mai anō hoki ki tō nei titiro. Ā, tētehi ia e, e kite nei au, ā, āhuatanga rānei e kitea, e kitea ana i konei, ko te rerekē o ngā tauira o nāianei, i ngā momo tauira i te wā i a mātou i te rangapū tuatahi o tā tātou kaupapa, ā, me te āhua o te momo i a koutou, i a koutou ka tae mai ki roto i te kaupapa. I roto i ngā tau kua kitea te makitānaratanga o te tauira, nē? Te makitānaratanga o te tauira, homai te whakautu ināianei, homai he taonga tākaro i te taha o, o te rerenga kōrero. Kāore, kua kore i, i kaha, uh, kua kore i kaha hiahia ki te whakapau kaha ki te wānanga i te whakautu, ā, kua matewheke, ētehi, me te kī, ā, tēnā homai te utu, he aha te kupu Māori mō, nē? Ana, i konei anō, kei te kaha tā mātou ki, ā, haere ki te tirotiro i te papakupu, haere ki a Te Aka, haere ki te tirotiro i te whakautu. Nō reira, ā, kei te ngoikore haere pea ngā hinengaro me ngā roro o ngā tauira reo Māori o tēnei wā nei. Pai tana kōrero. He whakapātaritari pai tēnā. He whakamaumahara ki a tātou i te mana o te wānanga. Nō reira, he aha ki a kōrua tēnei mea, i te mea he kupu hou tērā, he rerenga kōrero hou tērā, he kīwaha, te makitānaratanga o te reo. He aha ki a koe te tikanga o tērā kōrero? Kei te pīrangi au ki te whakautu ināianei. Kei te pīrangi au ki te reo Māori, kei te pīrangi ahau ināianei tonu. Kāre au te pīrangi ki te wānanga, ā, kāre au te pīrangi ki te whakamāramatanga, kei te pīrangi au ki te kupu. Engari, ka, ka pērā ki roto, na, mēnā he kaiako reo Māori, pēnei i a au nei, uh, he āhua pērā ngā tauira, he aha te kupu Māori mō tēnā, he aha te, kāre, ka, kāre rātou te whai kia āta rangahau, kia tirohia ngā papakupa, pēnei i a tātou, i a tātou i Te Panekiretanga, nē? Tētahi atu mea i whakaaro ahau, ā, ko tētahi atu pea o ngā, ā, whakaaro kei muri i tērā, airani e ngaro ana te hōhonutanga o te reo. Āe. Nē? Ana, ā, ko te commodification o te reo Māori, nē? Koia, koia. Ana, ehara i, ki au nei, ehara i te mea nō te tauira anahe te hē. Tika, Āe. e tika ana tēnā. Ā, e ahu pēhea ana tēnei waka? Well, kei te whakatū tātou i ngā kura whakaako i te reo ki te Pākehā, ki te Īniana, ki te hunga kei te utu, kei a rātou te pūtea ki te hoko i te reo Māori. E tika ana koe, Engari Tim anō Nance. te, te reo, te iwi Māori e hiakai ana ki te hōhonutanga, te tapu me te mana o te reo Māori, engari ehara i a rātou te hereni ki te utu i tērā taumata o te reo Māori, kāre rātou i whiwhi. Anei pea tētahi whakaaro kāre e tino rata ana ki te iwi. Ā, hoi anō, ko tēnā kōrero te commodification, ko, koina hoki te hua o te kore, o te korenga o te tangata e hoki atu ki tana iwi, ki te ako i āna ake kōrero, i a, i ōna pepeha, ērā āhuatanga katoa, ki reira ka ora anō te ahurea. Ki au nei. Tupu koe i te, i Te Waipounamu. Āe. Kaha tō hoki ki te iwi, ki tō iwi i a koe e tupu ana? Āe, i tino waimarie ahau. Ahau, i tupu ahau i Tāmaki Makaurau, māku ki a koutou kāore mātou i hoki. Kāore i mōhio. Um, so, tērā he waimarie ki a au. Um, kāore, arā noa atu, and māku ki a, ki a tātou, ko te nuinga o te ao Māori kāore e hoki ki te iwi. A, arā I te mea, Tāmaki Makaurau kei reira te nuinga. Oh, ai. Pōneke kei reira te nuinga o ngā Māori. Kāore rātou hoki. Koira te take e pūngāwerewere ana ngā, ngā marae. Ai. Tika ana, e tika ana tēnā. So, yeah. um, Engari ka kōrero mō te makitānaratanga o te reo, arā pea. Engari ko te, ko te hangarau hoki ināianei. Ai. Kua kore tātou e, e ruku i ngā whārangi o te, o te papakupu Wiremu Ērā momo āhuatanga i te mea kei konei, kei te kapu o taku ringa ngā whakautu. Hea te AI rā, chat? Āe, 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 āe. Oh, āe, hea tēnā, Rāwiri? Chat GPT. T. Ā, tō Kia mātou tūpato. kaikāmera, pōwaiwai mai, nuku mai, ana. Āe, kia ora. I natahi rā, i um, pātai ia ki a Chat GPT kia tuhia tētahi waiata mō te rongoā. E hoa mā, pēnei tino pai! Nā, mēnā kei te kōrero tātou mō, ki, mō te makitānaratanga o te reo, koirā te makitānaratanga o te reo. Ko Ai. te AI o te reo Māori. Ko te hangarau, ai. Ko te hangarau. Ā, um, he Tukua kia wā- rere. Kia nei, tukua kia rere. O kōti kē, ei, kāore tā te, kāore tā te whakahoki muri mai. Ai, he piriona tāra tāu hei haukoti i tērā. Ai, ko, ko oma tērā hōiho te hanga nei. Nō reira, me oma hoki tēnei hōiho. Aros. Nē. Ā, pai tā tātou wānanga ā, mō tērā kaupapa. Ā, he, he, arā noa atu. Erangi, tērā tētahi atu a hōiho, kua oma, nē? Ā, i ngā tau ki muri, kore rawa tātou e kite, e mātakitaki, e whai wāhi, raini. Tapu! Ki roto i ngā āhuaranga o te kapa haka. Nā, koinei tētahi o ngā āhuaranga o tēnei hōtaka, he wherawhera. Pai mai kino mai i ētahi o ngā āhuaranga o te kapa haka. Um, arā noa atu ngā mea kua kitea, kua wānangahia e tātou, erangi hei huaki i tēnei wānanga o tātou, kia hoki kōmuri pea te titiro ki ētahi o ngā mea, i ētahi o ngā mea i kitea e tātou i roto i tēnei Haka Feels. Ah, come on. Everybody that I know. Yeah, they down with this. Pātai atu ki ngā iwi. Cause they down with this. You try but you can't see me. Cause I'm down with this. Whakarongo and you know. That I'm down with this. Everybody that I know. Yeah, they down with this. Pātai atu ki ngā iwi. Cause they down with this. You try but you can't see me. Cause I'm down with this. Whakarongo and you know. That I'm down with this. Yeah, tēnei te kura te whanake. Me he wainanga e kore ra e maroke E rere ana te korero me he korere Waiwai ana ngā karu i taku tuake Wairua, manifested myself here With the whanau tautoko we bring it to you clear Koia kē te aronga e kore e ngaro Ngā pukenga me te aroha tē tuku ki raro rā Pērā i ngā tangata me kuku te manawa Ka ruku i te wai o te kore i whakapono Cause pono, I ain't here for a long time These waiata enable me to explore minds Ka kete kete te kā kā, ka kūkū te kūkū We poppin' manu up in this crew E hāro ana. ana But always whakaaro ana mō te anamata Nō reira kia kaha Everybody that I know Yeah they down with this Pātai atu ki ngā iwi Cause they down with this You try but you can't see me Cause I'm down with this Whakarongo and you know Ah, tēnei te hahu nei i ngā wheinga He mana tunga nō tua i te reinga Kohikohi ana i ngā tini kōiwi Kūaro e tatangi ana i uki Nō te putanga mai i te uriuri Nō te wā i hī ake a Tonganui Nō te putanga mai rā o ngā tūī I ngā huruhuru o Rehua i te rangi E rupe, e rupe, e rupe, kua tae mai koe E kupe, e kupe, e kupe, hama tū haere Nā wai, nā wai, kua tae mai koe Mā roto mai i ngā tātai heke Mā roto mai i te wā o te naianei Koia tēnei te tū, we stand here defiantly E wiriwiri ana ō tātou ringa Tūturu whakamaua kia tina Tūturu whakamaua kia tina, definitely. Um, Mīharo nē! Ā, ātaahua. Me te mihi nui ki a koutou katoa ngā kapa i tuku mai, ā, i, o, i tuwhera mai ō koutou tatau. He, āe, o tika, he mataaho tērā tino kore nei te iwi e kite, 10 tau ki muri, nā te tapu o ō tātou kapa haka. I puta i a Richard Francis tētahi pōhi, ā, i tērā wiki, āhua, ā, āre te mea takahi, engari, e wero kei roto, mō ngā tini hōtaka, nē. Tēnei tētahi. um, erangi, kōrero ana ia, no, kua, kua rerekē roa atu. I ngā wā o mua, you know, anei tātou, ka, ka, hoi nō te mea e kitea ana ko, ko te tape mai te tau 2000, mai te tau, you know, 96, hoi nō te mea e mōhiotia ana ko, tau, ko aua pikitia rā, tae noa atu ki te um, 98. Ā, nō reira, 2 tau noa iho nei ngā wā ka, ka whai wāhi atu tātou ki ngā kapa. I āianei, pfft, Kite ana ko wai. Āe, ana, kia whakawhānuihia te wairua o tana pōhi, ināianei, e ai ki a Richard Francis, kei te whakamahia e ētahi kapa ngā pae pāhopori hei rautaki e minamina atu ai te iwi me ngā kaiwhakawā pea ki a rātou i mua i te tīmatatanga o te whakataetae. Karekau he mate, engari koinei te ao hou e noho nei tātou, nē? Whakamahia ngā hangarau, ngā taputapu katoa. Āe. Mehemea kei a koe te kaha. Engari, Āe, ka, koia. ka, ka hoki anō ki tō, tō kōrero i tērā wiki, ā, ētahi kapa me pērā, ētahi kapa he, e māmā noa iho te noho puku. Āe. Nē. Ki a au ko te nuinga o ngā kapa me pērā. Pono! You know, mēnā nō Te Tai Tokerau koe, me kaha um, tō whakaminamina, i te mea, eh, mēnā kei te kōrero ahau kaihaka nei o Te Tai Tokerau, ko tētahi o, o ngā tairoa a Kupe mō Te Tai Tokerau, he whakamōhio ki ngā kaiwhakawā, otirā ki te marea, he aha ngā taera o Te Tai Tokerau, he aha te momo tū. Tai Rāwhiti, you know, you fellas can do a little bit of a takahi sway side to side and, ah, Tai Rāwhiti tērā! You know, i ho mihi ana. Erangi, you know, Tai Tokerau, Hoi anō, Hoi anō, kua, kua, kua eke, kua eke te ao haka i ngā taumata, ki ngā taumata katoa, ki ngā rohe katoa. Āe. Nā reira, ā, i, i pātai, āe, āe, i pātai hoki mātou ki a mātou anō i Te Tairāwhiti mēnā kua tae te wā kia pērā hoki mātou. Nā te mea, kei, kei te tere hipa mātou i ētahi atu rohe. Kia hoki anō tātou ki te, um, tā mātou hau atu ki roto i ngā kapa, nē? I ngā wā o mua, ka āta puritia a, a Stan Walker hei, um, Kurahuna hei. Hei mea whakatūmeke i te iwi. Āe, engari, Kitea mārika. I tēnei tau i whakamahia hei mea whakamataku i te iwi. Āe, erangi, he pai tēnei rautaki, nē, hei āta whakaminamina, whoa, kei te tū! Ka tere pōi, ka tere pīpī whākao te iwi ki te mātaki i a ia. Āe, well, ko te painga, nā runga i te tū a Stan Walker i tino rahi te iwi i mātaki a Ngāti Whakaue. Nō reira, ngā mihi. Āe, nā, ngā kaiwhakawā anō hoki, ka pīrangi rātou ki te kite i a Stan Walker. Nā, kei roto i tērā he, he, he pai me te kino anō hoki, i te mea mēnā kāore eke ka karawhiua rātou. Āe, āe. Ko te tino painga o te Haka Feels ki ahau i, i whai māramatanga ai tātou ki ngā kapa kāre e tino mōhiotia, Āe, kāre e tino kāre e tino kitea kitea. tēnei. Poutūmāro. Poutūmāro. Nō Te Waipounamu. Ā, Wairarapa. Āe. Rātana anō hoki. Rātana. Āe, Rātana. You know, um, kāore. Ngāti Whakaue. Ngāti Whakaue. Nō reira i tino, āe, he rawe. He rawe. Muriwhenua Hāte rātou katoa. Āe, Tino, āe. and, i whai wāhi ki ngā kapa rangatira. Apanui. Boom! Itikahurangi. Boom! Yeah. Mīharo. Wewehi. Ērā mea katoa. Piki kōtuku, ko rātou um, te mataika. Mm. Tuarua i tērā atu tau, ka whakaae mai rātou. Mm. Mīharo. So, tino mihi ana ki a koutou, uh, Ngai Kapa Haka mā, otirā, um, Ngai Tuta mā i whakaae. Me koutou kāre i whakaae. Ai, ai. A tērā tau, Anipiki. Ai, ai, whakarā! Ai, whakarā! Hoi anō. Hoi anō. Um, me koke atu tau, tātou ki kaupapa kē e hoa mā. Um, tēnei o ngā hōtaka i tino whai wāhi mai a te iwi tōrangapū. Mm. Arā noa atu ngā take, a, he tau pōti tēnei, um, i kōrero tātou ki ngā pāti katoa, wā, e, e whai wāhi mai ana ki te ao Māori anyway, mm. ki ngā tūru Māori, me pērā pea taku kōrero. Um, he aha o kōrua whakaaro? Ā, ki au nei, tētahi tangata kāre i te kaha ki te aro atu ki te ao tōrangapū, nā kōrua au i, i āki kia pērā, kia pai ai taku whai wāhi ki te kōrero. Hoi anō, ā, i, i, i mīharo ahau, nē, i, i whakamīharo ahau ki te āhua o, me te takoto o ngā kōrero a ngā kaitōrangapū. E tino kitea ana, ā, ko ētahi e tino mātanga ki te āta karo i ētahi pātai. Āe. Engari ko ētahi i tuwhera te ngākau, nā reira e tino mihi ana. Mm. Ko te painga ki a au, he ātea anō tēnei e, e hura ai rātou i ō rātou whakaaro, e mm. kōrero ai tātou i ngā, i ngā take me ngā kaupapa nui e pēhi ana i a tātou. Uh, i a tātou i, i uiui i a Kelvin Davis, nā, e hia kē nei ngā wā kua uiui au i a Kelvin Davis, engari i taua ata, i kite au, i rongo au i te hāneaneatanga o tana ngākau, nā te rerekē o te wairua, ā, nō reira, ki au nei, i tino rerekē te āhua, te putanga mai o ngā kōrero. Āe, ko tētahi āhuatanga i kite au, i, i rerekē ki au nei, nē, nā, ahakoa he tauhou ahau ki te mahi i tēnei momo mahi, ko taku mahi te nuinga o te wā kei muri i te kāmera, nē, nā reira, ko tētahi āhuatanga i kite au i te uiui ki a Nanaia, Nē, ko tā tātou āta pātai atu ki a ia, kei te pēhea koe, kei te pēhea tō whānau. E he āhuatanga rerekē tēnā, e kore pea e tino kite, nē? Āe. Tika. Um, ki a au, koia tēnei ko te pūtake o te ingoa, nē, something for the people. Nā, ki a au, uh, kia tiki ahau i taku hip hop analogy, nē, a Tupac, i te wā i puhia ia, ka kī ia, kāore au Ā, ko te tino tumeke, ā, e tumeke ana au i te mea e puhia ahau, kāore rawa au, i, i pōhēhē ia he tapu ia i te mea ko ia hei, hei māngai, hei kanohi mō tana iwi, ā, nā tana iwi anō ia i patu, nē? Ā, hoi anō, e, ke, um, ki a au, koia tēnei, ko tātou, e, nō ngā tōpito katoa tātou o Aotearoa, nō ngā iwi katoa o Aotearoa, e kōrero ana ki ēnei tōranga, kaitōrangapū, tātou, kei ngā camps rerekē, um, porohita rerekē, mm. koro ana ki ngā tōrangapū, ngā kaitōrangapū, ko tātou hei māngai mō te iwi. Ai. Koia. Hara i te mea he hōtaka noa iho tēnei. Ai, nō reira, ka hoki anō ki taku kōrero i roto i ngā wiki kua taha ake nei e te iwi. Uh, I tēnei tau, ko te tau pōti tēnei, hei te Oketopa 18 e hoa mā. Mehemea 18 tau tō pakeke, ākuni rānei koe ka 18, Ā, me rēhita ki te pōti, me whai mana tō pōti, inā hoki he, ki au nei, he nuka tēnei o te mana motuhake me te tino rangatiratanga. Tika, tika. Um, ki ō kōrua whakaaro, ko wai kei mua i tēnei wā? He, ke, kei a wai um, te hiko, kei te aha ngā iwi? Well, kei te ara, nā, koinei, ei, waimarie a Reipa i tēnei momo parekura. Āhua, ai, āhua. Ai, i runga a Nāhinara rāua ko Act e haere ana, ka tau te āwhā, ā, ka, ka maea anō ko Reipa. Ka mutu a Karihi Hipiniki kei roto i tētahi um, honeymoon phase i tēnei wā nei. Kei te, kei te rongo tonu ia i te, i te um, mahanatanga uh, o, o tana haere ki te tūranga. I te mea i mua, oh, e makariri rawa atu tērā moenga. Ai. Um, ai, he ao whakaaro. Kei a wai? Mm, he, he uaua ki au, kia, mm. kia pono te kōrero, engari, uh, mena ka tika te, te, te whakatika i a Reipa i ngā tūkinotanga o te wai tēnei wā, mm -hmm. ka, me taku mōhio anō hoki, kua tautoko rātou i te matatini i tēnei wiki, mm -hmm. nā reira, ai, a, a kune pea ko rātou ka puta. Tō, ko tō rātou ihu ka puta. Oh, he wā roa te ono marama. Āe, tika. Āe, hoi anō kia hoki anō ki tō kōrero, nē, kia tōwaitia tō kōrero e te iwi Māori, rēhita, pōti. Koia. Koira te mea nui. Ā, ki te kore tātou e whai wāhi ki te rēhi, Hoi hoi. wow! Hoi hoi. Āe, hoi hoi rawa atu. Um, tētahi o ngā take nui i kōrerohia, ā, ko ngā mōtika. Ai. Mōtika, motika. Mm, mo, mm, uh... Arā, ko ngā hapa. I kore i oti a I mātou. whakatikangia, i whakatikangia koe e, e, e. Motika. Ko ngā motika, nē. Ai. E taurapa. Ā, ko ngā motika ā, o ngā kapa haka i roto i te mahi matatini, nē. Kia titiro ake tātou ki tētahi wāhanga i kōrero nei mātou i mua. Ko tētahi atu o ngā mea i kī, i, i te paku kōrero mātou i tēnei take, ka kī, ko tētahi o ngā huarahi, ā, mēnā kāore i a koe te whakaaetanga, e kore pea, ā, Te Matatini e, te whakataetae e tū nei koe, e pāpāho i tō tū. Ana, tētahi mea kāore i te mōhiotia, nāu i kī mai e te tuahine, mēnā kāore e pāpāhongia tō tū, ka aha koe? Akuni pea ka disqualified koe. Nā, he piki take tērā. Koinei ngā here o te, o te whakapāho i te kaupapa, nē? Āe. Āe. Kua whai wāhi mai ki ngā whakahaerenga o te whakataetae. Mārika. And, Kāre, kāre i tino tau taku ngākau. And, you know, ētahi o tātou, tērā pea ka rongo tātou i te wairua o tētahi tune, um, erangi, ooh, erangi, He, he mate kei roto i tērā. Mm. Āe. Nā, anei, anei, kia āta pānui ahau i te ture, kei, kei kīia mai te hunga, oh, kei te waihanga kōrero a Ani Piki. Oh, āe, āe, āe. Te Matatini Rule 6.1. Mm. E, e whakaae ana kia reo Pākehā? Āe, karawhiua. Ka pai. Copyright compliance. Unless otherwise agreed, all kapa haka competing at the National Festival shall obtain all necessary approvals and clearances mm -hmm. for any material performed if that material is not their own. Nō reira, nui tērā, cuz. Āe, kāre au i mōhio ka pērā rawa te nui ki te iwi katoa. Nā runga i te tini o te iwi e kūare ana ki tērā ture. Āe, āe, tika. Nē, nāu i hura. Nā, nō reira, āe, kaupapa rangatira. E kūare hoki tātou, e, e waimarie ana tātou kei roto tātou i te ao ā, media, nō reira, ao pāpāho, nō reira, kei te āhua mōhio tātou ki ēnei whakahaeretanga. Me pono taku kōrero, kāre au i tino mōhio ki te hōhonutanga o tērā ture. Ā, engari, kui, koinei i puta i a tātou te kōrero, koinei ngā here nē o te whakapāho i tēnei kaupapa. Ā, kua whai wāhi mai ēnei ture ki te whakataetae, ki te kore e tuku i ngā scripts i te wā e tika ana, ki te kore e tuku i ngā tono APRA, AMCOS i te wā e tika ana, he, he pitomata tērā kia whakakorea te kapa, that's crazy! Āe. Āe, āe. Hoi anō, ka hoki ki tērā kōrero, nē, ko te ko te painga pea o, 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 o ēnā ture, nē, ā, Ka hoki anō tātou ki te tito i ā tātou ake waiata. Waiata, me pērā pea tātou. Erangi, e hoki, hīrangi, pīrangi ana au ki, kia hoki au ki aku kōrero um, o tērā atu wiki rā. Um, kua tae te wā uh, mō te iwi Māori, uh, otirā mō Te Matatini, kia āta titiro me te waihanga um, i tō rātou anō app, ā, paerewa pāpāho, pāpāhongia ki runga um, i tō rātou anō um, taumata, mai i te tope ki, ki ngā pīpī paopao. Matatini, uh, kapa haka tuarua, uh, kapa haka mana kura tahi, um, ērā mea katoa. Āe, he nui ngā mea, i te mea, tētahi o ngā mea pai o te whakawhirinatu ki, whirinaki atu ki ngā um, platforms, pēnei i a Whakaata Māori, pēnei i te reo tātaki, kei a rātou tētahi mihini. Ngā rōia, um, rights, ērā mea katoa, erangi, mēnā ka taea e te ao Māori te mahi tērā, mean. Ai, mana motuhake, tino rangatiratanga, nē. Kua roa tēnā Mana wānanga whakahaere. kōrohia ana, nē? Engari, ko te mate hoki, ko te, kei tētahi teihana ētahi kiriata nō ngā whakataetae, nā, Kei te pai TVNZ, hokona. nā, kei, kei tētahi teihana anō ētahi o ngā kiriata. Kia, kia whira e au tērā whakaaro, nē? Imagine, mēnā i pāpāhongia Te Matatini, um, ka kī rātou, right, um, subscription, um, 10 buck a week, uh, mō te, mō te, mō ia marama, oh, 10 buck ia marama, nā, kaua ia wiki, 10 buck ia marama, Ai. uh, mō te tau, E hia tāngata i mātaki i tērā atu matatini? Miriona tāngata? Āe, huri te ao. 10 miriona tāra tērā. Pai. Ka taea rātou te hoko, whai muri mai te matatini tuatahi. Kei te hoki aku mahara ki, oh, kua wareware au te tau, engari i wānangahia tērā take, nē, kia, kia whakarite subscription. Well, you know, i oti kē i a tātou tēnei, uh, i a tātou e uiui ana i ngā, i te tuahine o OnlyFans. Kei te, kei a rātou tō rātou anō mana motuhake me ngā pūtea e haere tōtika ana ki a rātou. He aha te take kāore e taea Te Matatini? Purua Te Matatini ki runga i OnlyFans. E hoa! Ko te painga, ko te painga hoki ka, ka hoki te mana ki ngā kapa, ei. Koia! Koia. Ki, ki ngā ringa ake o ngā kaihaka. I puta i a Bailey te kōrero i tērā wiki, Bailey Mackie, ā, ko ngā kaiwaihanga i te auahatanga o Te Matatini, ko ngā kapa tonu. Āe. Koia. Nō reira, engari te āhua nei, ka, Kāre i te eke te tini o ngā hua, ka hoki ki ngā kapa. E mea Tino ana kore koe. nei, tino kore Well, nei. mena kāore hoki tō kapa i tētahi rōia, kāre hoki ngā hua. Enga, he Koe rōia whai tā o mātou. Whāngārā, eh? O Whāngārā, o Waihirere hoki, Uncle Willie. Um, kua tae pea ki te wā kia āta whakarāpopo, whakarāpopototia e tātou ētahi mahara, um, tētahi mea ia o tātou hei whakakōpani i tēnei hōtaka o tātou. Kereama, tētahi mea Oh, e e tino puta pai ki ana. ahau te haka fantasy. Ai. He uaua, ā, engari tino pai te, te tīpako i, i tētahi super kapa. Ai. Um, he hokinga mahara ki taku tamarikitanga. Ai, tika. Um, Tika. me Te courgette. Ai! Hunara, tō whanaunga! Nuinga o te wā haere au runga i te pae āhua a courgette. Courgette noa iho ā rātou kōrero. I mua i tā tātou koke ki kaupapa anō, e tika ana me kī, nē, ko te courgette, ko te kupu Māori mō te courgette, ko hunara. Nē? Ko hunara. Ne? Koina te take? Cole. I was like, I was like, what? Nā reira, he aha te... Ko Hunara tōna ingoa. Nā reira, he aha te hāngai o te courgette? No, ko, kei te Kei kī te o kī o Orgette. Orgette. Oh. Anei ahau, anei, e hoa mā, mena ka pānui koe i te pepa ka kite, kupu hou, courgette, Hunara. I whakaaro au, what? I mau tērā ingoa ki a ia, nē? Oh my life. I a Raniera Procter e huri ana nei. Hunara! Courgette! Engari rawe, rawe te noho tahi, te kōrero tahi, te pahupahu. Kāre i tua atu. Pēhea koe? Tuahine? Āe, ā, kei te, tērā, tērā hunara, hika mā, kāre au te mōhio he aha i ōku whakaaro i taua wā, kia pono te kōrero. Hoi anō, ā, ko ngā maharatanga tino pai ki au, ko ngā mea kāre pea te hunga e tino kitea ana, nē, pēnei, ā, i te kaha o Shay ki te katakata, ā, ā, te, te tono mai a ngā ringa, ngā kaimahi ki muri ki a au, anei, Kei te āhua maroke tō kanohi i a koe e whakarongo ana ki ō tungāne, nā reira, me oho ake koe, nē, ā. Āe, oho! Ika, kāre au i rongo i tērā kōrero. Āe, āe, āe. Āe, well, he hoa te rongo o te kōrero. Nā reira, ērā āhuatanga katoa, āe, i pai ki au. Tino pai. Ā, i pai hoki ki a au um, tā tātou wherawhera i ētahi kaupapa, um, kāore um, te nuinga e wherawhera. Mm. Um, pēnei i te OnlyFans rā, mm. he nui tērā wānanga. Um, pēnei i tā tātou um, tō i ngā kaupapa kapa haka Kua roa um, tāua Chief e kōrero ana he aha tēnei mea te Māori News, nē? Mm. And kāore um, ngā teihana, ngā hōtaka katoa e kōrero ana mō ngā kaupapa e kaingākau ana ki te ao Māori. Koinei oh, yeah. taku um, whakamīharo ki tēnei. Oh. Pēnei i te um, Haka Fantasy. E te iwi e tū, a te wiki e tū mai ana, uh, ka kōrerohia ko wai te toa uh, o te Haka Fantasy. Um, ka mutu, ka whaka kōpani e mātou ā mātou whakaaro mō Te Matatini i roto i tētahi pāpāhotanga motuhake i runga i te puka, whārangi pukamata o Arataua hei te mane i tū mai nei hei te poupoutanga o te rā. Be there or be squared. Be there. Āe! Ko ngā, um, he aha te finals? Matangirua. Matangirua. Āpōpō? Āe. Āe. Hū! He whakataetae nui kei te haere. Hoi anō, e te iwi, ā, tino koa te ngākau, ā, tēnā koutou, ā, āe, ko mātou tēnei e noho ana hei kanohi, erangi ko koutou anō hoki tēnei, kua haere mai i runga i tēnei huarahi, nā koutou mātou i rangatira ai, ā, nō reira, e mihi ana ki a koutou, e tangi ana ki a koutou, ngā tini, ā, ā, tāngata kua mene ki te pō i roto i tēnei huarahi o tātou, e tangi ana ki a koutou, e hoi anō, e, e mihi ana ki a tātou te pito ora! E tākupu nei i ētahi kōrero, e wepu nei i a mātou whiore kia pai ake ā mātou mahi. Nō reira, e mihi ana ki a koutou, e tangi ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Kia ora. Thank you.